Tini sangrong sal February talni 14 salmario twrwk twrwk khe chengwi tongkha hunger strike. Lukurok kuthumwi tei naimwthangrok bodol bodol kheno phaimani nukjakha. Abono karwibo kaham kwrwng khe malkhungrokbo lai tongmani nukjakha. Teibo sawi khwna rwkha, dam 11 tamwi soti 7ni simi strike chengwi rwjaknai hinwi sawi khwna rwkha. Nainaidi chini mangpli-o. Emne to chwng time rijak, 11 AM simi start wngnai. Miya khe chwng je CWC bai achuklaikho je salaimani. Phungo kisa chwng joto chini CWC rok member rok akhe joto EM, MDC, MLA hai kisa hai nai phainai. Erpore tini to council session tongo. Aboni bagwi chwng 11ta ni simi EM rok, MDC rok ma sanai. Je baireni borok phaimani kok to abo to chwng onek borok no phai tongo. Abo je North Hindi, South Hindi, West Hindi joto jaga no ruk tuk phailai tongo, borok gari rok kalai tongkhna. Chwng je khobor maimani jora to bahut borok phainai. Abo je chwng khobor maimani jora. Salo Maharaj jotokhon tongnai chwng jotono ma tongnai. Malkhung rok khe lairik da tongnai na bahai? Chini Maharaj already bong sakha je chini kuno road block khenani intention ya. Chini uddesho wngkha chwng Maharaj peacefully hunger strike khenani kok. Chwng kuno road block khenani chini uddesho ya. Tobe kisa misa to boto road o borok bangma se phainai ba, gari rok twiwi phainai hinkhe kisa misa to jam maio. Tobe chini abo ya je chwng chini je onno passenger gari rok, bibhinno gari rok no chwng atkainani abo kok ya. Je dabi maya sak obo hai khe tongnai sa. Dabi maya sak chwng bo dekheno ma tongnai. Karon chini grievance, chini dukho durdosa chwng bo ma phunuknai ble. Chwng busuk din ni tongnai ba. Sadin keha ekta country o tongya, keha ekta rastro tongya chwng omo hai khe chwngno busuk tongnai ba. Chini main thani o chwngno ready. Chwng bo omo hai tongnani muchuya. Abo se kok bo. Sir, paithago jara oro phaimaya lukurokno tamo kwcharnai, jara nogo thang tongnai lukurokno? Ang borokno bo koio, jate chwng joto unitedly chwng fight khenani dorkar, amwi borok bo chwngno help khenani dorkar. Borok bo chini joto thansani mario phaiwi jotono hai khe chao. Karon bo to sudu Tipra Motha Party ni bagwi fight ya. Bo to somosto Tiprasa rokni nangmani, nangkukmani jorao fight se. Tao jorao chwng jodi omo hai khe fight khe hinkhe, tere after 20 years, 50 years poro chwng tamo obostha wngnai. Aboni se chwng, aboni bai se chwng joto lukurokno request kheo, phaidi chwng thansa khe chini manthanno, chini je rights no, chini odhikar no chwng Bharat Sarkar ni ba Tripura Sarkar phung je chini dabi no chwngno rini wngkho, abo chwng kok baksa khe ma tisa thansa ni. Patal Kanya madam to sai tongo Tripura ni. Ang Patal Kanya songni kok rokno khe besi sani muchuya, karon bo mane mental no himai bono. Bo sak sak no chwng khna dunia o aini khoi kaisa phano kwrwi. Omo hai borok rok bai ang tamo comment khenai abo de rokno. Bo joto ekdom chwrai chikon sa se sio Patal Kanya bahai borok. Boni mentality tamo, Reboti ni mentality tamo. Ni Reboti boroni phai kha ba. Patal Kanya ni boroni phai ba. Borok ki Maharaj bai tulona khenai. Abo hai rok chini borok o chini somaj o tongmani bai no tini chwng omo hai obostha mang sa. Sak sak no baitha simi hi chwng abo bai longya ble. Abo din borok rok bai ang besi comment khensi abo.